Kachungkha ningshi ishi media li. Ma, hi shokra kajila maphaning kasāna. Kala neighboring village bing kachungkha ningshiya. Hithāda shokda khalei hi Leingangching la howui vang maninglākmana. Ithum yurwui vangna da kachichāwui ngalang kachar leisailala, hi ithumwui lākna da rāzangmilaga, ram hi kankhuilāksa da sāda khalei kachungkha ningshi. Ma, sudden incident sāhaoda, kapi kapam kashak kazā hi khana mangaranmi kharar tarākha leipapama. Neighboring village bingna kachichāwui khalei kashap chi samlapaiya, hanlapaiya, kala lanlapaiya ngachonkhami chiwui vang kachungkha ningshiya. Ishina arui darkar sāda khalei volunteers bing mai athum hili khani kathum thang pamrāhaira. Chieina ithum kashak kazā himangnala ringkapai maningmana. Kala hili langmeida ina teomeikha hānghaoga. Ithum Litanli leida khaleiya Tangkhul naoshinao eina khararnao kashungda shim thotmikahaila tarākha leipapamda lei. Arui athum ngavaida khaleiya sanvai chonvai chili lāngda kateila maleilui jina. Chieina chikathāwui vangla kha machuksangmi shaphaira. Kala kathānabingnala, ishi, ithumwui CSO kathānabingnala athumwui shim burn sākahai chi thakmeida ngachon ngasakngaiya. Mai Lahona Leingangchingna mangachonngaimana kajipa maningmana. Kum sirinda ithum khangachon khangarok kajipa hila chotra. Chieina hipa hi thakmeida ngasanlakha, competent authority binglila athumwui sāzatda khalei hi kha yangsangmi shaphaira. Kala volunteers bing ngachangkalāk eina sāngaira, reo eina leida khalei hili ithumwui khangachan khaleiya. Ithumwui support masāmi kharar khaleiya, medicine, medical hi mathāmeida yangsangmida, ithum hili ringphāmei lumlaomeida, ringkaphā lumkhalao kajipa maningla, ithum hili khokkha yangkha sāmeida, ithumwui mangā muivākida khalei ot mangā hi tātā ngasakngaiya. Volunteers bingli kachungkha ningshiya. Ina naomeikapta hāngkhangainava, ningla tarākha sāthiya. Ithum khipā khipākhali yuishi yangsat maleimana. Kha maram hina Litanli pamda khaleiya Tangkhulnaobingli arui repeat sāda hāngluika. Athumwui sanvai chonvai ngavaida khalei chili lāngda malei makhalei, athumwui ungyin khavai makhalei hi, hipa hi kathānabingna thakmeida yangsangmilaga, phākhameiya solution chi khuirāmisa ningshira kaji hi naomeikapta hāngngaina, ningshira. Press wui through eina imaram katongali khayākshi mida lei, kala hili Litan hiwui victim akha sāda hāngngai, hithāda shokra da maphaningsāmana. Ithum leishingaroklāk eina hithāda leikasāna, kha aja hithāda meichi tupkahai hi wukkhananglāka. Ara hili ithum khare hili business sālaga okthui kasā, ara khi eina okthuivāni khala kaji hi ithum phaninglaga wukkhananglāka. Shokkahai hi date 8 Sunday ngayā hi hithāda rāshokkahaina. Kashok hili, i hili Litan hili leida khalei Tangkhulnao akha hāngngaiya. Hili leida khaleiya Laho Litan, kachungkha ngachonda khalei Lahowui chairman Litan, Laho Litanlila ningkashi kachungkha hi mingai. Ina victim akha sāda Litan Tangkhulnao sāda hāngngaiya, Tangkhul katongali hi Litan Tangkhulnaowui mang maningmana, hi ima Tangkhul katongawuina. Aja press rāda khalei kachangkhat ningshi, Kuki pashiva chonthangwui eina press lila mathālākna hāngda khalei hi ringphā kachangkhatta. Aja ithum hili kali pipamli khi phuisangda lei kathā khala kaji hila ithum khangateilila khararchan masālākranga. Kha ramkhongnaibing kachungkhanala ithumwui kashak kazā, ithumwui kali pida leini khala da otna rākhuirāmida khalei khiwuivang kachangkhat ningshiya, ringphāya kaji hi ithum Litanli leida khaleiya Tangkhulnaobing saikorawui eina ithum victim wui through eina ningshimida lei. Kala ara mei thotda haokida khalei hi, mam a hi machukmilu, kathāda okthuira khala, ara pipam khavai maleimana, ithum chappalnao tonglaga khikha makhuila shokda khalei. Kala ara katam kashilila tarākha sāchida khalei hi thuklāk eina hi machukmilu kaji hāngngai. Arui hi displace sākahai hi ithum khamatai hi. Ithum arui hi kachung kachāna, pikhavai kachon kachā sinkhavai lam maleimana, kala katam kashi hi kachungkhala block sāhaida khalei hila yangsangngaiya, kala shim wicked sāhaida shim chuida kahai hi nathum saikorawui khangachon chi ningchānga, chi maningakha ithum sākashap maleimana. Aja shokda khalei, chuida khalei hi, i Litanli leida khalei Tangkhulnao vang mang maningmana, Tangkhul katongwui vang kho, chivang eina Tangkhul ahupva hina rālaga, ithum yuikhuilāksa, ithum khokkha sāsa, rāngachonmisālu kaji hi hāngngai. Aja shokda khalei otshot hiwui vang eina marung katung haokida, kala ithumwui mong kashung leisāhaokida, longwui kathānabing hilila tuihān makazāla kachungkhala hāngpapam haira, yurwui kathānabinglila phone li tui thāda, chānhān makhamathā einala hāngkahaina kha, aja rai hiliva tuihān chakshilala maringkaphā masāmilu kaji hi longwui kathānabing, CSO kathānabinglila hāngngaiya kala hi maringkaphāla masāmilu kajila hāngngai.